Bolok-bolok. Di naman to. Parang alam ng puso. Sa dibdib mo ay buhay. Lopang hinirang, dulan ka ng magiting. Samang lalapit, hindi pa sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y lupa. Malalangang tula sa awit sa imahalo pang nangaraw. Naway napi ang mamatay ng dahil sa'yo. Among ligaya, naway napi ang mamatay ng dahil sa'yo. Exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 2, 1, saging. Tuhod pa? Chico. Siko gali. Kuya po. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 2, 1. Tuhod. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 2, 1. Kimbot. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 2, 1. Very good. Hi, baby. Ha? Mm. 1, 2. Bulok ne. Paano tangani ne? Bulok tay mama nanot aron. Adungan pa. Adungan na. Ito. 1, 2. Teka. Ikaw tani. Bulok tay mama mo. Bulok kita nga ni ko, no? Bolok, bolok. May rami ka, guys. Sige man. Bulok kita rin, mama. Oh, dungan pa. May mo ka to, oh. Oh, dungan, oh. Ah, tuhod, oh. Gatiyo, gag mga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bulok, anak ako namin. Ladies and gentlemen, presenting the contestants for Miss Philippines. Balik. Matang diretsyo. Balik. Atar mga contestant nga ra kabuhay. Tran. Oh, posing. Posing. Chin up. Chin up. Agto di kara contestant number 1. Oh, pakilala. I live permission and them. I live in Gogol. Sa akwan, magkasabot po tayo. Ang batang makan ng gulay ay baterino. Smart. Very good. Contestant number 2. Oh, dali. Kanta ka mo, Daywa. Ba? Ay, kuko, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, sikamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, umbol, patula, ubod, kalabasa, at saka meron pa labanos, nusata, sibuyas, kamatis, bawang, at luya. Sa paligid-ligid ay maraming nila! Very good. Clap your hands. Yay. And now, for the second time around, garampar, mga contestants. Dali, hawak sa baywang. And chin up. Chin up. Oh, rampa. Tan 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 tan. Balik iya, balik. Tan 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 tan. Oh, posing. Posing. Pakilala contestant number 1. Sai, pakilala ulit. Tayo. Tindog manchin? Tindog. O, pakilala contestant number 1. My name? Dali. Si Saysay, anay. Sunday, synonym, I live in Kubo.
I'm proud to represent the Philippines. Question and answer portion. Taga si NZ Siren May. Dito, Aklan. Oh, sino imong mama ag papa? Dirita. Ag sino pagid? Mama. Sino imong papa? Si Michael. Sino imong nga tita? Tita Nel. Sino pagid? Tita Nay. Sino pa? Wawan. Sino imong nanay? Nanay Ningneng. Sino imong tatay? Tatay Nilon. Sino imong mimi? Si Mimi. Sino imong didi? Dede. Sino imong pangalan? Si Sanmay. Siren May? Sonenlem. Sunyer Lim. Sino imong baby brother? Kay Tita Nelda. Kay Mama. Ah, abo-abo gali anong baby brother kaya. Pilaw imong edad? Isot. Pila imong edad? Kara? Makala. O, pila don? Kuya pa be? 4, 5, 6, 12, 13, 14. Bata, 15 yuta. 2 years old pang ikaw. I am 2 years old. Oh, very good. Rampa, uman! Rampa! Tantara, hawak sa baywang. Dali. Tantararan, tan, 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 tarararan. Oh, iyato bang uman? Balik! Miss Philippines, balik! Tan, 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 chin up! Chin up! Oh, chin up! Doon. Ano imong talent? Contestant number 1? Siren May, ano imong talent? Singing o dancing? Dancing. Oh, dancing, dance! Dali! Dance ka mo, Daiwa. Oh, paki-aiki ay. Asus ah. Asus ah. Ata. Sige ka mag-agto. Ginapa-dansay. Oh, Robin Chin, sino rin mo kamukha ang artista? Ha? Sino rin artista ni mong kamukha, Chen? Ha? Si Janelyn Mercado? Abo, si Janelyn Mercado. Siren May, sino yung kamukha ang artista? Si Sanmay Sunenlem. Sino yung mong kamukha nga ni? Si Marian. Marian? Libera. Paano mag-dance si Marian? Asos! Asos! Paano mag-kembot-kembot dubuli ni Marian? Harun! Asos! Dun, imo. Paano mag-posing si Marian? Asos! Paano yung pagkait-paalin? Asos! Yang. Oh, paano mag-posing? Harun! Bo, cute-cute si Marian. Paano si Janelyn Mercado magpa-cute? Ha? Chen! Lavin Chen! Paano si Janelyn Mercado magpa-cute? Kumain. Ay, haman ginatabunan do, alima. Paano? Ay, chi. Si Marian lang, paano magpa-cute si Marian? Paano mag-smile si Barney? Paalen? Si Barney? Doon, ay paano si Dora lakhak? Aran. Dance ka mo, Daiwa na, dali. Taran. Oh, dance, dali. Wabi kitat music. Oh, dance lang. Tan. Tusli man Ay, ah. mag-dance. Hala ho. Ay, ginagaw. Hadas deso. Wait lang. Kita picture. Be, picture. Pakyut. Pakyut. Be, pakyut naman, pakyut. Dali, Siren May, iyato bang? Oh, dali, Paalen. Pakyut yun, harin yung picture. Hay? Ow, ow. Wa yun.
pagid na. Kahit bata pa ako ni Ay, hindi to yun. Nami ay. Bulok to. Ay, laron-laron lang. Yan, sinta, buso ng papaya. Nagdalay buso. Sisidlan ng bunga. Pagdali sa dulo. Nabali ang tanga. Ay kapalaran. Humnam ng iba. Ano pagid baga? Bahay ko ba? Hindi, Ali pa? Pito-pito? hindi. Alin? Ano ko? Saan? Bahay ko po. Abe. Bahay ko po. Kahit kunti. Ang harap. Dedo. Bahay ko po sa taas. Ang sa do. Pwedeng magano. Doon. Do. Pwede. Ibay ko ba? Alin na mo kantahon? Ano lang oh. ABC na naman. Tapos ng ABC. Pito-pito man. Pito-pito. Dili. Halina lang. Halina. Opo. Halina. Ikaw lang gahalina. Ay, ayoko. Ikaw nga ni. O, gina-video na ako ni ikaw, oh. Halina. Halina. Humayaw at kumanta. Maliglis makanta. Miss Philippines lang. Pakilala. Mas Philippines. Bakit? Bulok to. Bulok to. Hindi ka naman marunong. Hindi ka marunong. Hindi ka tiga ka ron. Ata, budloy, gali kita ron. Hindi kita magdaag. Hindi. Ata. Ay, alin lang? Rose, ano pa kantaw ni Nini, say? Ano pagid ko nun Ha? Alak ba? Mexico ato na ba kayo? Ay, alin nun naton doon? Nasisigan na ako. Silhi, giding gamit na ron. Ano mo? Haraga magic lang si tita niya. Karon ikaw niyo. Karno. Nini say Kembot. Nini say Yatubang. Nini say Beautiful Eyes. Nini say Miss Philippines. Nini say Kembot. Kabaw Hindi mabuo yan nakita ha. Hindi mabuo. Ay, alin nun natin doon? Gusto mo tulungan kita? Oo. Wait lang.